Kardom aphrangsi North East Today News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir paniklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arju pon-ik tha. Karbi Anglong along rat chari asong kimi Rajen Timung ahin pen mahang pathek pon tanglo. Lasonsi pini phai 30 arni Diphu Manja kacheleng atovarpi adung Nihang rong kachepathu aklam Pasmel along mei pado ponsi Hill State Democratic Front mate thihek pen HSDF pu political kimi asong mahang pathek pon tanglo. Labangso amei along non labangso political party kimi kosonsi kepangtang ponji aphan penang an Rajen Timung pen rat aphan klardak alamthe jai ponlo. Tangte Rajen Timung pen kaningje pon alamthe le arju pon-ik tha. News report, North East Today News. Karbi Anglong, lapen West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao arat do-an aphan isi regional political party ingtangkring pen HSDF, labangso full meaning lahelo Hills State Democratic Front, labangso aparty itum amahang pathek pon longlo. Kedamtang ahut ke kadokave tame APHLC alongsi doyalo. Bang ko-an APHLC along dolo, nangli chirung tha. Kedamtang APHLC along bang ko-an lo kedo? An kangchir lo ma, chirung tha kadokave ta. Dolo di. Nangli ri pajonpo. BJP along bang ko-an lo kedo, nangli ri chirung tha pini. Ino bahani ma tha bang ni. Avelo. Neliphan nangpulo he. Mane la party pen nang expel det pen nangpi APHLC pen. Rajen Timung inutvet kedam ke party henone pu. Neli pulo chok pu. Neli choningri piklo. Itum aja nonta chepahai rapet sena. Kelet kibhul pudamde do pulote itum chidia seroi na pulo. Tame jat 20 roi kre. Amatsi kadokave party do-an pen chingvai rapsarlo. Apotsi itum regional political party strong itum parjap nang pu. BJP atum ta nang-arni piklo neliphan. Nang join unoi pu. Neli dunde. Congress atum ta nang-arnilo. Neli dunde. Athema neli hap bihek pen tame regional political party alongsi do, ASDC halaso amen ke. Lapen ASDC along dobom dobom ahutsi neli independent pen thurlo, independent pen thurdet pen aphi neli vote tame penang an longlo. Lapen aphi ke neli APHLC along neli cherapdunlo. Ningkan 7 ajak kengkam kachejor, kadokave keduk kesung arni arve charsi lun neli kam klem chepidukdunlo. Puthot pini Arnam arni ahirjume pen ajo, Hemphu Arnam ahirjume pen ajo, ilitum aphan apor kimi mate apor keme itum aphan etangsi HSDF labangso amahang itum pethek pon longlo. Lason thakthaklo, laso a-project ke nelitum along ke nangbilongle. Lason ni a-project sitame nelitum aphan ke uthai pivek nangji, nanglitum media bitung aphan sitame nangchoningrilo. Laso dam. Binhum lapen Rongkre-isi arong along hydro project nangkebiji pu alam ke ahok klardak kelongji aphan Rongkre-isi arong arat atum Binhum arong asar along kahumri dam. Longle alam ke pen ajok penang an Karbi Anglong along kaprek kaprek adim alam ke jut un-e ason thekponlong. Sonsi niphai 30 Chiti achiklo 2025 arni Binhum Luchenlangso lapen Rongkre-isi arong arat atum Binhum arong asar ahem Dhonsing Ronghang along kahumri dam. Rong asar along kachetong lam nangkok atheke Rongkre-isi arat atum hydro project along chedondunde pu alam chepaklangpiklo. Bonta Binhum arong asar abang chedondun pu alam keklang aputhak klardak alam kelongji aphan rong asar along ongdung arat atum pen kahumri dam. Rong asar lapen rong kre-isi arat atum hin hin lam chepangjarlo bonta Binhum arong asar abangke labangso a-project ke dengponji puta klardak pen pachinipon. Bonta rong kre-isi arat atum abang chidon amatsi chidondunde puta mekkri kibu pen pherangke angno pachinidun. Lasi KAAC atum ta bangso project abang dak nangkebibidetji aphansi choningri pidopon. Athe project nangbilo pulote ephrang kesungji atovar si chetong asonlo. Athe dak ke kengsang aso atumsi kam nangkeklem lipo. Mo kephodunji ke Karbipi atumsi phodun lipo puta ningduk chepaklangpon. Lasi un-an pen dak pen nangketerek pitha pusi choningripon. News report, North East Today News. Itum rong gaonbura pulo chedonlo pulo he, pamo. Seta nelitum dak Binhum arat abangke halaso nongve seta neli chetongdunde, neli bongtum chetongdun pusi pusta kachingvai alamthe neli chinidunde kopi tong chingvailo ne. Pen neliphan ta nanghanglo voter ID chevanlok nai, nongve chingvai pulo mane neli ta thoi pen kedam lak-ong amat dunde dak laso nongve. Lapen adunthu isi abangke chekroidun-etlo pu abangke ephar abang komane komane chedondunde ta thek seta nelitum ke-ongdung arat ke chedondunde, chedondunde the pi pulo ma la neli mo hetan kadokave rat athengno ta ningje daklo. Binhum arong erong vet jongsi la-an arloso ke-ong ladak rong kep nimarli atum do. Halatum aphan komane engineer, komane amo atum jongsi kopine det pulo tangte Binhum asor aphan sang koi hupo. Lalo pulo tangte nelitum Binhum asor det ke labangso alam charcha un-e. Lake adai che chen nelitum ke. Lason dak thaklo laso a-project ke nelitum along ke nangbilongle. Lason ni a-project sitame nelitum aphan ke uthai pivek nangji, nanglitum media bitung aphan sitame nangchoningrilo. Laso dam alang ke hadak ke Lochinlangso area ke nangbi masi nangbilonglelo, lasi nanglitum aphan ta nangchoningrilo, la-ansi neli lam ke ington ingkoklo. Project ke nangbisi longlelo, kroi masi kroikrelo. Jongsi nangbi chit pulote netum me, chi sitame, reng sitame, chesong vekpo. Neli non havar arat abang ke laso project asai nangkedengji pu pensi penang an dak kachedon unde arat sitame, kedamtang apor sitame lapu pu hin hin lam chepangjarlo. Lasi pini sitame, pini lethot sitame alanglitum dak nangli hem nanghumrilo lasi. Laso a-project abang nangli ahin pen dengponji ma mate dengponpe ma pusi alanglitum mo pen ta hang taram ponlo lasi. Nangli ahin pensi pi alamsi paklarponji. Rat atum abang nangliphansi choningrilo athe labangso project nangkhangpi ma nangkhangpipe ma pusi pini nangli no vanglo pusi nang Alam aphuthak ta lason de. Laso alam karjulong pen hedi. Arjulongdet pen aphi neli rong arat don ko-an ma kedo ke hanglapsi hadak netum neli hem alongsi chingvailo. Ekrilo. Je project ke itum ke tovar pipi ne development ke kenangsot apot pini arni an tovar ave jar ave apot. Tovar vangpo laso ajoine pensi. Hala tourist atum, tourism atum ta vangpo dak. Pute latum ta tovar selampo, tovar si itum kenangsot apot itum ke lahai ke oppose do nangnelo pusi neli rong arat aphan ta hanglapsi ningve si hem chingvailo. Ekrilo. Ta pamhe dak along sitame nangli rong arat atum sitame do, alangtum nangchedon. Lake i, latum ke nang, naso ni vita nangdunde ke. Rolin abang do nangdunde. Tang nangpudunde. Arsekhor ke nangdunde so ni, holam thandak. Rong ko-an arat lo halaso ni ve kachingvai na. Neli hem lo netum rongvet lo lake. Binhum. Non ta laso problem ke Binhum ilongvet mati ho. Lochinlangso ta thang aprobhab ta purire. Amet ta purire, ne amet ta lang nong el thek nong. Ante laso project ke Binhum area anvet tong deng, kedengponji pu ma mate Lochinlangso non kopi pulo ante Lochinlangso asor non, neli ta pathau de, chini galu. Ta Lochinlangso ke alongle phelang dapde daji neli ke chini te pulote. Apen lato ke, kene hedi hydro project kali, micro project, micro project. Small project. Lasi nangli ahin pen abang ke chedondunlo. Chedonlo. Te dak longle ko-ansi kanahok dopon? Longle abang ke 1395 bighas pu dak dampo. Nangli ahin pen abang ke chedondunlo laso project. Arting Presbyterian Riso Nimso Amei Synod Youth Sunday phongkep kechok katalon pon. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot tame Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Youth Sunday phongkep kechok katalon pon. Labangso ajaimek along meiphu pen lun a-number 151 alun pipon pen mei pangcheng pon. Maiphu There Welning Phangcho, Biber Kapori pen kardom There Kelvinel Ronghang athepi nang nephan ador sopik. Isaiah angdengpi 43 angdengso 4. Thanbang mondoli asar Samuel Rongpi bangso amei mondoli ahemari atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Arting pen Livingstone Ronghang report, North East Today News. Pini birta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thakme, kardom.